Intay amin ken ni Apo nga agrukbahab ken kuana ipasnek tay ti aglualo ti Dios ket denggen na tayo ni Jesus kumati agari to'y puso tayo isu kumati mangituray kadatay amin intay amin ken ni Apo nga agyamahan ken kuana agkay sa tay kadamin amang dayaw tinagana ni Jesus kumati agari to'y puso tayo isu kumati mangituray kadatay amin intay amin ken ni Apo nga agdawat kaasina intay amin agpakawan gaputa nagbasul tayo. Ato'y kami nga anak mo nga agraguga put imbag mo ken agdengeg ti balikas mo amin nga iyadal mo ato'y kami nga anak mo nga agkamang ken kaapo aginanakam tasaklang mo bangarti iburay mo umay kami nabambanog na rigrigatan napabutngan ken napagpabainan adtoy kami o amami amang ipek sa tuyrik nami ken agyaman ga putoy biag mi ken panakaispal mi rambakan mi aldaw ti panakaisalakan mi rambakan mi panakay kanawa mi adtoy kami nga anak mo may ayatan gaput laing mo marik nami barat ayat mo o ama anadungo agsauka kada kami silawam kat pampanunot mi ikatemet ti dwadwami sisasagana kamadungeg intay amin ikahanta alleluya alleluya intay amin ikahanta alleluya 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 ipakitam kada kami ti pudno adalanen mi ti kayat mo suruten mi ket tinakam kad baybayan intay amin ikahanta alleluya alleluya intay amin ikahanta alleluya alleluya alleluya
Diyos ket agsaon, luktan tay puspuso, denggen tayo amin asursuro na. Sagot naggapuken ka, gaputi ayat mo, idaton miken ka, awatem ka dida. Tinapay kenarak kenamin napigsak, isudat ited mi, bayat panagbiag mi. Taraon kararwami, bagi kehen biag mi, kiret ti panagnami, nga agtulong ken ka. May kayon intay awaten ni Apo tayo a Hesu Kristo, isuti kamang ken salakan, isut pagbiag ti kararwa tayo. Ikaten na ibasbasol, gurang-gura dito'y daga. Ikaten na tiriribok, nulaket ti ayaten tay ti Diyos. Umay kayon intay awaten ni Apo tayo a Hesu Kristo, isuti kamang ken salakan, isut pagbiag ti kararwa tayo. Ikan na tayo ti salun at ken kapya dito'y daga. Ikan na tayo pay ti pigsa, nulaket ti ayaten tay ti Diyos. Umay kayon intay awaten ni Apo tayo a Hesu Kristo, isuti kamang ken salakan, isut pagbiag ti kararwa tayo. Ited na ti saranay, amasapul ti panagbiag. Ited na ti bagina, nulaket ti ayaten tay ti Diyos. Umay kayon intay awaten ni Apo tayo a Hesu Kristo, isuti kamang ken salakan, isut pagbiag ti kararwa tayo. Inkainawat ada kakanyak, ada aken ka, ket naragsakat, awan makaabak, ayat mo kanyak,
Kabsat matmatam ta kinatao ladawan ti Diyos sana marswaken ka kabsat siksika ti kagasatan asi bibiyag dito'y daga nga adda panunot na naikan waya-waya agragsak ka kabsat agyaman ka ken apu itakderam tadayaw mo ken ta kinatanok mo di ka paabag panagaramid na sayat si bubuslon nga ayat tiin kai pamatmat kabsat matmatam ta kinataom awanti siya sinuman nakapatpadam kabsat napatekaw na yaparswa di kan tulip-lipatan nga adda paglaingam ken adda pagbaknangam agragsak ka kabsat agyaman ka ken apu itakderam tadayaw mo ken ta kinatanok mo di ka pa